Pamiarsa, Pantai Petitenget Badung kantun dados tetujon destinasi favorit, inggihan domestik wiadin mancanegara. Kawéntenan pesisi sané bersih tur kajangkepin sarana panyokong taler dados piranti sané ngedautin manah para wisatawané. Pantai Petitenget magenah ring pesisi barat daya Bali, pamekasnyané ring wewidangan Désa Kerobokan, Kecamatan Kuta Utara, Badung, wantah sawatara kilométer saking pusat Seminyak. Pesisi antuk bias putih inucap kawastanin Pantai Petitenget, mawinan magenah ring ajeng Pura Dang Kahyangan Petitenget. Ritatkala musim liburan sakadi Idul Adha, destinasi wisata puniki munggah dados genah destinasi sané karauhin wisatawan, inggihan domestik utawi mancanegara. Manut Edwin, wisatawan saking Jakarta, sawilang pangrauh galah liburan, setata rauh ka Pulau Bali pinaka tetujon destinasi wisata, saha rauh ka Pantai Petitenget. Dané sareng keluarga rauh ka Petitenget antuk ngaksiang kabersihan tur kaluihan pesisi, napi malih genah parkirnyané sampun becik. Wisatawan wantah naur tiket retribusi parkir, mangdané sida ngranjing ka pesisi inucap. Pantainya cukup teratur ya, dan cukup bersih juga. Kemudian juga, selain bersih juga pantainya terjaga ya. Dan juga tadi di depan juga kita diberikan servis dan saya cukup menghargailah yang dilakukan oleh, ya, pengurus dengan Pantai Petitenget ini. Ring galah pungkuran, dané ngaptiang sida rauh malih ka Pantai Petitenget sawilang liburan ka Bali. Pantai Petitenget antuk kawéntenan ombak sané ageng becik anggén genah surfing. Lianan punika sané dahat kajantosang olih pangunjung inggih punika kaluihan sunset. Winata, Bali TV.